Ndinayimapo ndamunanga Mr. Charles Kumunda. Tabwera pano ndi prophecy confirmation, kukwanitsidwa kwa uneneri. Uneneriwo alipo mauneneri angapo omwe chinthu chimodzi. Oyambirira panali pa 14 April 2023, tinadzapita kumalo kumene malo kodi anatengera kukapemphera limodzi ndi abale ena muno. Titamaliza kupemphera, tikutsika phiri, man of God anangondiuza manena kuti sukusiya kubereka. And that time imene amandiuza mawu amenewa kuti ndidagiva zoti ndidzaberekanso pa zifukwa za zinthu zina zimene zimachitika pa moyo wanga. Anandifotokozera kwambiri zokhudzana ndi kwathu kumene ndikuchokera, kuti pali case imene inachitika, and mawu anali oona kuti ineyo kwathu nabadwa ndekha, azibale anga onse amene abadwa nawo anamwalira, and ku family ya kwathu kumachitika ma premature death. Anthu amangopeza kuti ana amangomwalira asadakhwime. So ine poyamba ndingangozitenga kuti ndi zano moti mwina kulera sada ndi anthu, kuti mwina ndauma sindidzaberekanso, not knowing kuti inali case imene ali yochokera ku family kwathu. So adankha mamena pa 14 April, mwachisomo cha Mulungu, umene umatha mwezi wa April, napeza kuti ndinoyembekezera. So tikukhala mwezi wa June, I remember inali Sunday imene inali Sunday ya zipatso. Titangotoka mu service, napeza namba kupanga bleed, namba kutaya magazi. Ndangotoka mu service muno, immediately ndaona zimenezo, namfotokozera mtumiki wa Mulungu kuti ndamba kupanga bleed, and anandiuza kuti osadandaula, it is well. Komabe potengera ndimene ali prophecy kuti zimene zimachitika kwathu ndi case yochokera kwathu, nnalibe ndi nkhawa. Ndikaona kuti mimba ikufuna kuchoka. Komabe ndi mawu amene mtumiki wa Mulungu anandiuza kuti it is well, ndimakhalabe molimbika mtima. So tafika pa 23 August, linali Lachitatu, mtumiki wa Mulungu anadzaneneranso zokhudzana ndi mmene mwanayo akuonekera, and that time ndoti kuti mimba ili ya miyezi 5. Lachitatu imeneyo anafotokozapo zinthu zingapo. Choyambirira chimene ndikumbukiranso bwino zedi, anafotokoza kuti mwanayo amamuona akusewera pa maluwa, ndipo pa tsiku lake lobadwa amaonanso kuti mngelo ndamene amamperekeza. Chinthu chinanso chimene anayankhula, ananena kuti maonekedwe a mwanayo amaoneka kuti light in complexion, sonso kuti ndi woyera kusiyana ndi mmene ife mu family mwathu tilili. Chinanso anakamba za tsitsi lake. Anawafunsa amunanga za kwawo, za family ya kwawo, ndipo anavomereza kuti kwawo anthu ambiri, like atsikana, aliso ndi tsitsi la mzinda. Tinakhala tikukhalabe, pa 22 October man of God anadzayankhulanso kuona kuti I see a safe delivery. Adampha mawu amenewa, zinalibe zoti zimandipatsabe nkhawa. Ndikakumbukira ndimene naberekera mwana wanga woyamba, it was zinali zosakhala bwino and I experienced death mukubadwa kwa mwana wanga woyamba. Ndadanduza mamene kuti I see a safe delivery, sindimazimvetsetsabe, ndimakhalabe ndi nkhawa kuti kodi zidzandithera bwanji. Komabe chifukwa choti mtumiki wa Mulungu ayankha, amakhota ndi Mulungu amene wayankhula, ndimakhalabe ndikulimbika mtima apo until tsiku limene timapita ku chipatala. And tsiku limene timapita ku chipatala ndimene I experienced zimene ndi mtumiki wa Mulungu anayankhula kuti mwanayo will be escorted by an angel, and physically and spiritually I saw the angel escorting mwanayo. Usiku wake wa pa 2, kwa mwana anabadwa pa 3 January, pa 2 madzulo na mwana mtumiki wa Mulungu anabwera kunyumba kwathu, anangobva kuti adzatipatsa moni, and usiku wa pa 2 pomwepo ndi pamene angopanga experience ma labour pains zimene zinandipatsa chitsimikizo kuti ndizoona ndi mwanayo an angel wampanga escort. And ndinachiona chisomo cha Mulungu na mwana Mulungu kukhala wokhulupirika. Mmene apangira experience pa mwana wanga woyamba ndi mmene ndapangira experience pa mwana wanga, ndamona Mulungu kukhala wokhulupirika, ndipo ndaonadi kuti kwa Mkanda kuno we have a prophet. And mwina nthawi zina ina ataneneredwako kumaziona ngati zopepuka, mwina kumapeputsa uneneri uja, koma kwa ineyo I've believed and I know kwa Mkanda we have a prophet and we are blessed to have a prophet in Mkanda. Kodalitsika kukhala ndi mneneri kwa Mkanda. Kutengera ndi experience ya mwana wanga woyamba, labor pains was for 3 days. Nakhala mu labour kwa masiku 3 non-stop, and mapeto ake anapeza kuti mwana anabadwa operation. Anabadwa operation, after 2 days bala linaphulika. I had to go back kuchipatala and I spent 2 weeks ndiso muchipatala. Komano pa mwana uyu ineyo I've seen God, ndipo Mulungu wake ndimaso dzina lolikhoza kumutchula, ndimaso amawu ndikhoza kumuza kuti kodi Ambuye ndinu wotani, kuti ndimuza kuti Ambuye sikomo. Ndikumaona ngati kuti sikomo ndoperewera, chifukwa zimene ndamanga experience si zimene ine ndimayembekezera. Amen. Amen. Amene ananena kuchipatala akhoza kunditsimikizira, zinatenga kwa nthawi yochepa. Tinapita mawa chama past 6, mmene makwana mbiri past twelve mwana ana atabadwa masana. And mmene inali process yake, panopa pamene umadzaona kuti ine I was not there, it was the angel who was there. Ine ndimadziva kuti ine panalibepo, koma ndingera amene anapanga zimenezozo. Ndikakhala panopa pamene ndimazikuta ine panalibepo, koma ngelo wa Mulungu kuti ndamene anali pamene kufa. Zinali zosamvetsetseka potenga ndi experience yakalekale. So ndingomuyamika Mulungu wa Prophet Emmanuel kuti ndi Mulungu amene sungamutchule kuti iye ndi ndani, fa ndi wosasimbika, ndi Mulungu wodabwitsa zedi, ndi Mulungu wokhulupirika, ndi kukhulupirika kwake nkosasimbika, nkovuta kufotokoza kwake. Amen. Tikhoza kuomba manja kwa Yesu Khristu. Pamwe mwina timveko chisangalalo chanu pa zimene Mulungu wachita pa banja lanu. Amen. Ifeyo banja lathu ndife anthu achimwemwe zedi, ndi konse kumene wanena mayiyo ndi zinthu zoona. Labour ya mwana woyamba anazunzika nayo, ndipo zimene akunena kuti zinali masiku 3, masiku 3 di. Azimayi amene mwadutsako mnyengo imene, miganizire kuti kwa masiku 3 munthu akumva ululu ngati umene uja. Pamene mulendo uno taonadi kuti ifeyo pamalo pano tili pansi pa chisomo chachikulu, chifukwa anali mawu ochepa kupeza kuti labour ija zinthu zatheka, mwana wabadwa. Ifeyo tachiona chinthu chodabwitsa kwambiri ndipo ndi chopambana. China chimene ndingangonjezera chonena kuti pa tsiku limene anayankhula kale mkazi wanga pa 23 August, zimene anadzayankhula za maonekedwe a mwana uyu, amene mufune umboni waukulu, mumuona mwanayo ndi woyera, ndi wosiyana ndi ine, ndi wosiyana ndi mayi ake, ndi wosiyana ndi Melvin. Zimene anayankhulanso mtumiki wa Mulungu kuti mwa inuyo anthu atatu mwanayo adzakhala woyera, osiyana ndi inuyo atatu. Mwinanso anthu ena athu omadzayambolingalira kuti kodi wina anayenda molakwika. Pamene sichoncho, chifukwa chonena kuti mu banja mwakwathu ife tinabadwa anthu 4, koma pa anthu 4 anthu awiri ndife akuda kwambiri. Mmodzi sister amene anatisiya analowererako, koma last born ndi mnyamata, ndi woyera kwambiri, otinso mwina kuti tiyime pamodzi apo kuti anthu mdzina yakuti ndizikuwuzani kuti ndi brother wanga, simungakhulupirire. Ndiye pa tsiku lomweli anayankhulaponso zonena kuti kubadwa kwa mwana uyu kukhala kumasuka kwa zachuma nyumba mwathu. Mwana uyu ndi dalitso, kungobadwa kwa mwana uyu ndoti zinthu zikusintha. Ndiye pali tsiku linanso limene man of God anadzabwerezanso atandimiritsa kutsogolo, anabwerezanso mawu kunena kuti tikamalowa 2024, kuti pa 1 January paja ndikuti tidzakhala kuti tikulowa ifeyo ngati anthu ena a mtundu wina. Ndikufuna ndichitire umboni kuti pamene timamaliza chaka 2023 tinali anthu amene pakhomo pathu tinalibe nkhumba, koma patangokwana pa 1, titangochoka kuno mu service, tinayimbiridwa foni kuti tipite tikanyamule nkhumba. Ife nkuchita ti madelays tathu ndi ati ambe takonza khola. Okondedwa, mdalitso wakhatu wakusaka umakukhala wakusakadi, umeyo ndi wakoti palibe amene angalande. Ife tidakachita madelays kuti mina tikonzekaye khola, tinadabwa kuti nkhumba ija achita kuyitumiza, peza kuti yatipeza ndithu kunyumbako, moti pakadali panopa ifeyo ndife alimi ankhumba. Mukamawerenga alimi ankhumba muno mu Light for Nations, ndizoti ifenso we are one of them. Koma zonsezi kuchitika kutsimikizira zimene mtumiki wa Mulungu anayankhula kuti tikamayamba January, pa 1 January 2024 tikuyamba ngati anthu ena. Ndi umoni kuti timamaliza chaka cha 2023 tilibe nkhumba, koma pano tili ndi nkhumba. Amen. Zikomo kwambiri chifukwa cha umboni wanu wokongola. Tikumuona Mulungu akuchita pakati pathu. Amen. Haleluya, glory be to God. Ngati banja, mawu anu omaliza ndi otani? Mwina phunziro limene mungaliphunzitseko ife amene tili limodzi mchipinda muno, komanso ena amene akuonera kulikonse kumene ali. Okay, sitipangabe ngati banja. Mwina m'bale wanga yatha kuperekanso phunziro lina loposa limene ndingapereke ine. Ineyo la ine ndingopereka kunena kuti, okondedwa, malo anowa simalo amasewera, ndipo pamalo pano pali Mulungu. Chachikulu china chimene ndifuna kunena nchonena kuti sizimatengeranso kuti kodi ndi Sunday, ndi service ya Sunday kapena ndi service ya Wednesday, ayi, chifukwa service imene anayankhula za kaonekedwe ka mwana uyu asanaonekere ku dziko lapansi koma iwo atamuona kale inali Wednesday. Then ndimafuna ndilimbikitse kuti mwina ena nkutheka mumakhala ndi chiganizo chomaona ngati kuti Wednesday sikumachitika zinthu. Okondedwa, Mulungu wa malo ano alibe kuti ndi Wednesday, alibe kuti ndi Sunday, alibe kuti ndi tsiku lanji. Nthawi yonse akafuna kuchita zinthu amachita monga iye ali Mulungu wangulu. Amen. Ineyo mawu anga kwambiri ndimangofuna ndiyankhule kwa azimayi anzanga ambiri kumamidzi kuti manamizana kuti ayi, mimba timabwera mankhwala, kaya mwana akabadwa manga dzikunje nkhosi mchiunomu. Koma ngati ndiwe mzimayi amene ukupezeka mu Light for All Nations ndipo udakali pa stage yawo yobereka, uuze moyo wako kuti uli pamalo oyenera. Sizikutengera kuti kaya unadutsa mu zotani, koma ngati uli mu Light for All Nations, uli pansi pa chisomo cha Prophet Emmanuel, uli malo oyenera. Ende nkuthekanso palero kuti mwina sitikubereka kapena tinasiya kubereka, tili pamalo oyenerera. Tingotsekula mtima wathu, tingokhulupirira Mulungu wa Prophet Emmanuel kuti ndi moyo wathu zitheka. Kwanza anthu amene makonda kugwiritsa ntchito zitsamba nthawi imene yoyembekezera, chonde tisiye. Chisomo chili panopa ndi chachikulu zedi choposera zitsamba zimene ife timagwiritsa ntchito. Ine mankhwala amene ndinganena kuti ndamwako ndi Ferasi amene achipatala amapereka ndi Fansida wamagazi, koma sindamweko mankhwala ena aliwonse oti ati kaya omanga mimba, kaya ti otani, kapena kuti mwana wabadwa kumusambitsa chitsamba china chilichonse. Anangobadwa ngati mmene mwana amayenera kubadwira, akukula ngati mmene mwana amayenera kukulira. So tinkhulupirire kwambiri Mulungu wa Prophet Emmanuel ndipo tidzaona zozizwa ndi zodabwitsa zikuchitika pa moyo wathu. Amen. Tiombe manja mwa Yesu Khristu. Zikomo kwambiri, tikusangalala nanu limodzi chifukwa cha umboni umenewu. Dzina la Mulungu ndithu lilandire ulemu ndi matamando nthawi zonse. Amen. Zikomo kwambiri, mukhoza kukakhala pansi. Tiombe manja pamene tonse tikuyimirira.